Salut deoc'h-holl, kroget vo an taol-lagad gant keloù deus an embanner ha dasparzher sevenadurel Coop Breizh hag a rank kempouezañ e gontoù talañ a ra ouzh diaesterioù ekonomik bras abaoe meur a viz. Kenderc'hel a ra al labour etre stajerennoù leurioù an embregerezh Coop Breizh daoust d'ar stal bezañ bet lakaet dindan adreizhadur barnerezhel e miz Gwengolo evit c'hwec'h miz. Lakaet eo bet diaes gant koustoù o pignat ha gwerzhioù levrioù o tigreskiñ. Diaesterioù zo bet ganeomp peogwir n'eo ket bet gwerzhet ar pezh hon oa c'hoant e-pad an hañv hag goude quoi. An dud n'o deus ket prenet levrioù abaoe un nebeudig amzer. Memes evit Nedeleg. N'eo ket un afer merañ an embregerezh eo kentoc'h ar pezh a dremen e-kichen a lak ar stal da vezañ da vont d'ar strad quoi. Ouzhpenn kas da benn ul labour diabarzh evit digreskiñ ar c'houstoù o deus merourien Coop Breizh lañset ur galv d'ar Vretoned evit degas o skodenn ha kizidikaet e vez ivez an dilennidi war ar riskloù evit ar filierenn a-bezh. Coop Breizh a ra traoù, a brodu leurioù, met a skigne kalz tiez-embann e Breizh. Setu ma ma vez graet freuz-stal gant Coop Breizh, ben ur bern tiez-embann a vo diaes dezho ivez chom hep bev quoi. Evit poent ez eus bet rastellet nemet un drederenn eus an 10 000 euro klasket gant Coop Breizh evit adkavout un tammig teñzorerezh. Met tamm-ha-tamm 'vez skignet ar galv gant skrivagnerien, kanerien pe arzourien all Pezh a ro spi da embregerezh Speied evit chom en he sav. Deomp bremañ da heul unan eus tudennoù an abadenn Bali Breizh vo skignet disul vintin, ur micherour a blij dezhañ kempenn ar mein kozh. Mañsoner eo Anthony Meno. Un advloaz zo n'eus krouet e embregerezh Kerriar. Ne labour nemet da reneveziñ tiez kozh. An dra gentañ d'ober skarzhañ tout an traoù. A-benn dibab hag-eñ vo gwelet ar memes tra er wiskad. Pe joañchoù hervez stad ar mein. Pezh zo important eo kaout doujañs ouzh ar batimant. Un dreuz a signifie implij danvezioù naturel ar muiañ posibl. Pas evit ober chik ha cheuc'h, hein, se zo un question deus glebor 'vije 'ba 'n tier. Danvezioù naturel 'vez implijet gant ar mañsoner. Traezh, pri, plouz kanab ha razh evel-just. Ar pal zo bevañ en un ti yac'h. E-barzh al lojeiz e labour Anthony ivez evit ober al leur pe ar mogerioù. Al labour 'ba 'n ti zo plijus ken-ken gant an amzer zo 'ba Breizh evel-just. Hag ivez un tu da gejañ gant ar micherioù all. Da lâret eo munujer ha tud all Ha Moss, ben Moss 'vez kemmet, barregezhioù. Ur stummadur micherel 'neus heuliet Anthony evit dont da vezañ mañsoner. Skolaer divyezhek e oa a-raok. Ul labour plijus a oa met goude 13 vloaz 'noa bet ezhomm da cheñch micher. Ar vicher-se e vank traoù 'giz labour 'ba maez, da skouer, ha labour dre zorn. Hag alies-tre e vez gwelet tud just a-walc'h o chom re bell gant ar vicher. Penaos penaos 'lârfen e-lec'h ma vez lakaet ar penn da labourat met pas an daouarn, gwell e vez e vank traoù dit. Bon, ben ganeomp-ni zo an diskoulm. Eus digor un hent, digor un nor evit tout an dud. Labour zo. Ya, labour zo ha leun eo e implij amzer. Spi 'neus Anthony e vo muioc'h-muiañ a dud o tibab ar vicher-mañ en amzer da zont.